You remember the baby panda picture or the kitty cat that sleeps on his back? Aw. Well, those are easy videos. How about some mean pets? ¿Cómo reaccionarían ustedes si alguien les muestra el dedo? Sí, ese dedo. Es obvio que se van a molestar, ¿no? Entonces, ¿por qué sorprende tanto la reacción de este perrito? I hear you, dog, and that trick ain't funny. Ustedes han visto videos como estos, una chica mostrando sus pasos de baile, pero en este caso su propia mascota ya no puede más con el twerking y le deja saber con claridad que ya no más. ¿Quieren ver a otro animal de pocas pulgas? How about this baboon? As if it wasn't enough to be locked up for another creature's entertainment. Go away, leave me alone, is the message. Pero si no entienden, ahí les manda un regalito. A literal message. When animals behave like bad humans, right? Así que sean buenos con sus mascotas porque la venganza es dulce y a veces olorosa. Yo soy Cristian Acosta, nos vemos en la próxima edición del Pulso vía Mashable. Adiós. ¿Qué se siente saber algo más que tus amigos? ¿Quieres seguir estando al frente de lo que sucede en las redes con la tecnología y el entretenimiento viral? Con un clic en ese botón te conectas con todo nuestro contenido. Un esfuerzo mínimo para seguir siendo el sabelotodo, ¿no crees?